다음 영상에서 만나요 안녕 나는 대휘암 와야지 와야지 하다가 드디어 오게 됐네요 안녕 대휘입니다 저는 품에 하다가 글로 인사드리는 것보다는 올해가 가기 전에 이렇게 인사를 드려야 될 것 같아서 왔습니다 저는 웹툰 싱어 찍고 나서 체력을 너무 많이 썼는지 그리고 또 너무 이게 빽빽하게 몸에 긴장을 하고 살다보니까 바쁜 게 다 끝나니까 되게 죽 처지더라고요 그래서 쉬고 있습니다 친구도 만나고 쉬고 온전히 저를 위한 시간들을 보냈어요 웹툰 싱어 무대 부셨다는 소문이 파다하더라 와 그날 무대가 다 너무 멋져서 되게 재미있었어요 물론 힘들었지만 되게 힘들었어요 근데 팬분들이 좋아해 주셔서 되게 뿌듯한 그런 스케줄이었죠 진짜 잘 쉬는 것도 참 중요한 것 같더라고요 그래서 지금 푹 쉬었어요 푹 제가 웹툰 싱어 끝나고 제가 원래 진짜 잠을 잘 안 자요 잠이 많이 없기도 하고 근데 제가 제가 웹툰 싱어 때 오 이 노래 좋아하는데 이 노래는 이 노래는 그게 계속 밤을 새서 너무 피곤했나봐요 몸이 그거 끝나자마자 제가 원래 진짜 그런 사람이 아닌데 거의 열 몇 시간을 잤더라고요 제가 끝나자마자 가서 9시 반쯤에 잠들어서 한 14시간 내일 내리 잠만 자고 일어나서 밥 먹고 다시 막 4시간을 그러니까 18시간을 총 잤더라고요 와 진짜 저도 그렇게 자본 적이 처음이에요 근데 되게 좋더라고요 1 2 9 2 1 2 canal 1 2 2 2 3 2 2 2 всё 3 1 1 2 2 2 2 5 으응 으흠흠흠 그러네요 이제 곧 일본 가네요 아 지금 1박 2일 방송중이군요 우리 선호가 1박 2일에 들어갔습니다 그리고 가수는 어떻게 읽어야... 앤슨 씨브라? 앤슨 씨브라 님께서 부르셨어요 네 제가 연예대상 시상자로 불러주셔서 할 것 같아요 크리스마스이브의 에비뉴를 볼 수 있게 됐네요 저 이 버전도 좋아해요 저 이 버전도 좋아해요 I don't care about the presses Underneath the Christmas tree I just want you for my own I just want you to go with more than you could ever know Make a wish come true All for Christmas is you 진정해 브랜 뉴 콘서트가 얼마 안 남았죠 저도 브랜뉴 콘 되게 기대 중입니다 그 브랜뉴 뮤직 단체 곡을 촬영을 했는데 되게 좋더라고요 이렇게 뭔가 우리 회사 소속 아티스트들과 함께 이렇게 있는 게 되게 의미 있었어요 되게 좋았고 왠지 모를 훈훈한 미소가 지어지면서 그런 거였습니다 되게 행복했어요 크리스마스 노래 들으니까 진짜 연말 같고 몽글몽글이죠 그러네요 이 연말이 참 사람을 외롭게 하는 것 같아요 이제 모두가 한 살을 더 먹고 안 돼 모두가 다 한 살을 먹고 특히 2022년은 제가 너무 열심히 살아서 그런지 떠나보내기가 너무 아쉽더라고요 이렇게 또 일복 터지는 한 해가 또 올까 하는 생각도 들고 그래서 떠나보내기가 조금 아쉬운데 그래도 떠나보내야 또 2023년의 멋진 일들이 벌어질 것 같아요 이제 만나이로 하니까 저는 내년에도 2022년의 나이로 그러니까 22살로 살겠네요 제가 17살때 봤으니까 지금 꽤 오래 함께하고 계시네요 일 잘하는 사람한테 일이 자꾸 오는 법이라 대휘에게는 좋은 일이 더 많을 거야 그러게요 저도 그렇게 믿고 있습니다 너무 감사하게 제가 그 넷플릭스에 얼어 죽을 연애 따위가 지금 6위더라고요 탑10에 들어갔어요 꽤 오랜 한 일주일 정도? 아 넘게? 지금 올 주견이 넷플릭스 시청자분들에게 사랑받는 것 같아서 되게 감사하더라고요 더 많이 봐주세요 더 많이 봐주세요 저도 다시 보고 있습니다 그러게요 정우는 언제 나오나요? 정우가 먼저 나왔어야 하는데 얼주견 전에 찍었던 작품이어서 아 또 옛날 걸 보려고 하니까 되게 어색할 것 같아서 되게 걱정인데 그래도 뭐 아 저도 바른치킨에서 그 티켓 받았어요 바른치킨에서 바우처를 받아가지고 한동안은 치킨을 또 무료로 먹을 수 있게 됐네요 대휘는 프로듀서로서 1위, 배우로서 탑10, 가수로서 1위 다 해봤네 그러네요 이렇게 생각하니까 또 대단하게 생각하는 거 대단하게 느껴지기도 하고 그러네요 대단하게 생각하는 거 이건 Another Year라는 곡입니다 일본 가면 뭐 할까요? 그래도 도착한 날은 또 쉴 수 있을 것 같아서 제가 저번에 일본 갔을 때는 아예 나가지를 않았거든요 좀 무섭기도 하고 코로나가 걱정되기도 하고 그래서 근데 이제 또 연말에는 뭐 없으니까 좀 돌아다녀볼 생각입니다 저도 재밌게 한번 놀다 올게요 물론 일하러 가는 거지만 그 하루쯤은 놀아도 되지 않을까 싶네요 뭐하고 놀까요? 저 그냥 뭐 쇼핑하고 그런 꼬치 먹고 그럴 것 같은데요 대휘 또 캐스팅 명함 받으면 어떡해? 그러게 명함 받으면 모델로 한번 일 해보겠습니다 영어로 가르쳐요 영어로 I slept for like 18 hours straight So I'm kinda you know My tension is not that high right now cause I slept too much Oh 그 가이드를 들려드리고 싶은데 제가 지금 폰으로 V LIVE를 켜서 오늘도 못 들려드리겠네요 아이코 We have yourself a little merry Christmas You too Christmas got colder without you My favorite song Christmas got colder 중국어 할 수 있는데 조금밖에 못해요 Thank you What I mean We have your favorite song The fire just faded without you It's nothing so hard left the room We have to rise in when you get excited We dance all the Christmas times We have to rise in when you get excited 저랑 친한 동생이 26일 날 군대를 간대요 어떡해 아이고 아이고 저랑 친한 동생인데 26일 날 군대를 간다네요 크리스마스 다음날 와 대휘가 제일 자신 있는 언어는 뭐야? 저는 한국어죠 한국에서 제일 오래 살았으니까 All the AB6 albums in New Zealand are always sold out but I've literally only ever met one AB New Year Oh Well it's good that it's always sold out right? Big hello from Russia Hello How will you spend Christmas this year? Um I don't know I think I'm just gonna I don't know I don't know what I'm gonna do Probably I'm gonna meet my friends Maybe If they're available I don't know I might go to church in the morning What name is this song? Have yourself a merry little Christmas How will you spend Christmas this year? I told you I don't know yet Love from Indonesia Hello Love from Indonesia Hello It's been a thousand and three hundred days since I debuted It's very nice Nice Daehui When are you guys going to the Philippines? I actually don't know I really want to go to Philippines Cause I heard there's a lot of heavy news there too Oh sorry I yawned Oh my god I'm getting married tomorrow What? How old are you? Thank you Thank you I miss them too Thank you I miss them too Thank you I want to become your friend Alright Let's be friends Oh my god Please come to Philippines Oh my god Oh my god You know what I saw I'm gonna be I'm gonna be I'm gonna be I was gonna be 대휘랑 행복한 시간 보내세요 대휘 지금 제가 알려드릴게요 어떻게 하고 있냐면 침대에 누워서 시바 인형을 이렇게 끌어안고 이렇게 있어요 노래 틀어놓고 귀엽게 지금 시바 인형한테 뽀뽀했어요 저는 시바 인형이 너무 좋아요 형이 시바 인형이 되고 싶어 형 옆에 누워도 돼? 안돼요 왜? 침대 좁아요 너 침대 큰 거잖아 가세요 어? 가세요 가세요 형이 누워도 될까? 안되죠 형이 옆에 누워도 될까? 가세요 가세요 형 저 바빠요 뭐해? 저 지금 노래 듣잖아요 되게 중요한 스케줄이거든요 또 영감 받는 스케줄이기 때문에 받아야겠어요 네네 여러분 안녕 어? 얘 이름이 이쿠였나? 어 근데 진짜 깜짝 놀랐다 여러분 만약에 제가 욕을 했어도 그 부분을 편집해 주시길 바랍니다 대휘는 얼른 나이 먹고 싶은 이유가 있나요? 뭔가 나이가 들면 좀 더 안정적인 삶을 살 수 있을 것 같은 느낌 그치 않아요? 좀 뭔가 안정적인 그런 하루하루를 살 수 있을 것 같아요 강간이 왜... 뭐야 휘는 열아홉 살 때 크리스마스 뭐 하면서 보냈어? 10대 마지막 크리스마스를 뭐 할지도 고민돼 저 크리스마스 때 뭐 했는지 기억이 안 나요 아마 또 친구랑 보내지 않았을까요? 아 이랬나요? 25일날 저 기억이 안 나요 나이 들어도 또 다른 문제가 있단다 아... 그런가요? 러브 앤 스노우 스티브 에버렛 좋아 알아요 다음 시간에 듣고 싶어요 음... 오빠 난 크리스마스에 남친이랑 데이트할 거야 그걸 나한테 왜 말하는 거지? 재밌게 하렴 See you in Paris Oh yeah, we're going to Paris in April I'm looking forward to that I think it's our first time going to Europe So it's gonna be so fun Have you a Have you ate dinner yet? I have not I woke up late today So I ate late lunch So I'm not hungry right now I literally had a podcast I can't see you guys She's a beautiful girl She's funny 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 오, 아주 바람직한데요? 저는 남친 없습니다. AB6IX밖에 없습니다. 아주 바람직해요. 계속 올라오네. 나도 대위랑 동갑이라 내년에 22살 될 거야. 대위를 17살에 만났는데 벌써 22살이래. 시간이 참 빠르지? 5년 동안 나를 행복하게 해주고, 내 옆에 오랫동안 같이 있어줘서 고마워. 사랑해. 저도요. 두기만 더 가고 싶어. 두기만 더 가고 싶어. 이렇게 하면 좀 더 가고 싶어. 정말 감사합니다. 지 들어왔다. 여러분께다. natürlich. 워스 09년생이랑 친구 해줄 수 있냐고요? 09년생은 너무하지 않아요? 09년생은 조금 애매한데요 제가 이 노래 좋아해요 이러한 강릉이만 전 단단한 강릉이 멠는데 2월 15일 났습니다 이번 시절은 내념은 다음 영상에서 만나요. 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 좋죠, 이 노래. 다음 영상에서 만나요. , we're gone. but the feeling's overwhelming, it's much too strong. Can I lay by your side? next to you, next to you, you, and I make sure you're alright, I'll take care of you. I'll take care of you. I don't wanna be here if I can't be with you tonight. I'm reaching out to you. Can you hear my call? I like this song. I like this song. I like this song. you know, I know, and I'm gonna be there for you. I don't know. i'm gonna lose you i'm gonna hold you i can't say goodbye if i was standing i won't take you for granted cause we'll never know when when we'll run out of time so i'm gonna love you like i'm gonna lose you i'm gonna love you like i'm gonna lose you in the blink of an eye just a whisper of smoke you could lose everything things you'll never know so i'll kiss you longer babe any chance that i get i'll make the most of the minutes in love with no regret let's take our time to say what we want before it's all gone i'm gonna lose you i'm gonna hold you like i'm saying goodbye but if i will stay i won't take you for granted cause i'll never know it when we'll run out of time so i'm gonna love you i'm gonna lose you i'm gonna love you i'm gonna lose you i'm gonna lose you i'm gonna lose you 내일만 아직 걱정을 했지 두 눈을 감아도 돈 잠은 안 오고 가슴은 아프도록 답답할 때 난 왜 안 되지 왜 난 안 되지 되뇌었지 말하는 대로 말하는 대로 될 수 있다고 믿지 않았지 믿을 수 없었지 진짜 말하는 대로 돼요 여러분 생각한 대로 할 수 있다는 건 거짓말 같았지 고개를 잡았지 그러던 어느 날 내 맘에 찾아온 작지만 놀란 깨달음이 내일 뭘 할지 내일 뭘 할지 꿈꾸겠지 사실은 한번도 미친도 그렇게 달려든 적이 없었다는 것을 생각해봤지 일으켜 세웠지 내 자신을 말하는 대로 말하는 대로 될 수 있다는 걸 눈으로 본 순간 믿어보기로 했지 고개를 잡았지 생각한 대로 할 수 있다는 걸 할 수 있다는 걸 알게 된 순간 고개를 끄덕였지 고갤 그덕이었지 고개를 끄덕이었지 고개를 끄덕이었지 고갤 그덕 됐지 고갤 그덕이었지 이제는 올 수도 없고 갈 수도 없나 힘들었던 날씨 나의 20대 멈추지 말고 쓰러지지 말고 나만 보고 달려 너의 길을 가 주변에 사는 수많은 이야기 그러나 정말 들어야 하는 건 내 마음속 작은 이야기 지금 바로 내 마음속에서 말하는 대로 말하는 대로 말하는 대로 될 수 있다고 될 수 있다고 그가 있는 가면 맘먹은 대로 생각하대로 또 저는 우연히 인생은 영원히 말하는 대로 말하는 대로 말하는 대로 말하는 대로 말하는 대로 말하는 대로 이 노래도 좋은데 다시 돌아올 거라고 했잖아 잠깐이면 될 거라고 했잖아 여기 서있으란 말했었잖아 거짓말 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 그대만은 하염없이 기다렸는데 하염없이 기다렸는데 하염없이 기다렸어 천 바람에 귀를 얼어붙고 찬물 나 더 새하얗게 얼어버렸네 아니 그냥 나 나 정말 난 나는 좋은 사람이라 했잖아 상처까지 안아준다 했잖아 거짓말 거짓말 다시 나는 홀로 남겨진 거고 모든 추억들은 버리는 거고 역시 나는 자격이 없는 거지 거짓말 우우 우우 그대 맘을 하염없이 기다렸는데 우우 그대 맘을 철속같이 믿었었는데 우우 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 제가 연습생 때 정말 좋아하던 노래입니다 I like being independent No much of an investment Tell me what to do I like being by myself Gotta entertain anybody else No one to answer to But sometimes I just want somebody to hold Someone to give me the jacket when it's cold You're thinking I don't love even when we're old Yeah Sometimes I want someone to grab my hand Pick me up Pull me close Be my man I will love you till the end So if you're out there I swear be good to you I'm done looking For my future someone Cause the time is right You'll be here but for now Do you know what Do you know what This is your love song I don't really like big clouds I tend to shut people out I like my space Yeah Yeah So me If I'm giving you something It'll be worth the win So if you're out there I swear be good to you I'm done looking For my future someone Cause if the time is right You'll be here but for now You know what You know what This is your love song Sometimes I just want somebody to hold Someone to give me the jacket when it's cold God they can't love even when we're old Yeah Sometimes I want someone to grab my hand Pick me up Pull me close Be my man I will love you till the end So if you're out there I swear be good to you No I am not there Oh gute Tell the time is right You'll be here but for now You know why There are nobody It's your love song This is your love song You know why 진짜 오랜만이죠 페이퍼하트 연습생 때 불렀었는데 아직도 안 돼 안 돼 사진을 찍고 이제는 지금 다가가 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 And I don't use this one, woth meh The next part is the story of naturum And I owned a piece of yours Don't think I will just forget about it Hoping that you won't forget about it 다음 영상에서 만나요. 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 안녕. 안녕. , , , 다음 영상에서 만나요 다음 영상에서 만나요 다음 영상에서 만나요 다음 영상에서 만나요 so we'll crawl till we can walk again take off those heels lay on my bed whisper dirty secrets while I'm pulling on your hair poison in the veins but we don't even care candles dripping on your body baby this ain't truth or death everybody wonders where we run off to my body on your body baby's taking like some glue naughty let's get naughty girl it's only one or two the fever's fucking running feel the feet between us too I'm gon' ride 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 on you baby on you lady all night all night and we can go slow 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 아 다음 영상에서 만나요 I will leave my heart at the door I won't say a word And I've been sad before you know Why don't we just play pretend Like when I'm scared of how it's coming next I'm scared of having nothing left, look, don't get me wrong, I know 제가 이분을 되게 좋아했었어요 리로이 샌체스라는 가수인데 이분이 부른 곡들을 많이 멀평했던 것 같아요 Because the song is such a problem Give me a memory I can't use Take me by the head while we do what lovers do It matters how this ends Cause what if I never love again 가사가 너무 좋다 Can I hear the door bell ringing and it's pouring I open up that door, see a brown eyes at the entrance Want to talk, I can't turn away, want to talk Please don't ruin this for me Please don't make it harder than it already is I'm trying to get over this I wish that you would stay in my memories Put you in the past cause I'm traumatized Letting me do that cause it might Drunk in my kitchen, girl in the fetal position Playin' the victim to be listening to me When I say I wish that you would stay in my memories In my memories, stay in my memories 참 좋죠, 이 노래도 I can't be your lover I can't be your lover Please let me hold back each other for more than you I can't be your lover Please let me hold back each other for more than you Mmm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  한글자막 by 한효정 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 이 노래 아세요? 사랑하게 갔던 너를 잊힐 수 없으니 내 눈물 모아서 아무런 너의 사랑이 아니라도 네가 나를 찾으면 너의 곁에 길을 낮춰놓겠다 멈춰지지 않음으로 널 그저 사랑하겠다고 그대여 난 기다릴 거예요 내 눈물의 편지 하늘을 닿으면 언젠가 그대 돌아오겠죠 내게 난 믿을 거예요 내 눈물을 모아 사랑이 아니라도 네가 나를 찾으면 너의 곁에 그대여 난 저녁의 날 잊혀지지 않음으로 널 그저 사랑하겠다고 그대여 난 기다릴 거예요 내 눈물의 편지 하늘을 닿으면 난 그대여 널 그저 사랑하겠다고 그대여 난 기다릴 거예요 내가 그대여 난 기다릴 거예요 내 눈물의 편지 하늘에 닿으면 언젠가 기대더라 내게 난 믿을 거예요 눈물 몰라 이 마지막 미쳤다 그쵸? 미쳤어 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 잘했어 미쳤어 제이어스 알아 너는 다시 내가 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 너는 그땐 어려서 나밖에 몰랐었어 미안해서 너무 미안해서 돌아가지 못하는 이런 날 이해해 또 다시 너를 만나면 또 같은 이유로 분명 멀어질 걸 알고 있어 참을 수밖에 잊지 못해 어떻게 널 잊어 보내지도 못하는 이런 날 알아줘 바뀌지 않을 나라서 또 같은 이유로 우린 아파할 걸 알고 있으니 캬 명곡이죠 그때만 두종일 웃어주던 미운 말들을 안아주던 너는 이젠 내 곁에 없는데 혼자 이렇게 널 놓지 못하겠어 너무 미안해서 미안해서 너무 미안해서 돌아가지 못하는 이런 날 이해해 다시 너로 만나면 다시 너로 만나면 또 같은 이유로 분명 멀어질 걸 알고 있어 참을 수밖에 잊지 못해 어떻게 널 잊어 어떻게 널 잊어 보내지도 못하는 이런 날 알아줘 또 같은 이유로 우리 아파할 걸 알고 있으니 너로 만나면 먼저 날 잡아줘 먼저 날 잡아줘 많이 후회했었어 끝남을 못해서 마지막 너의 표정이 마지막 너의 표정이 그 슬픈 얼굴이 전부 너 때문인 걸 알기에 참을 수밖에 사랑해서 많이 사랑해서 가늠하지 못하는 시간 지나가도 그 너로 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 한 시간을 부쩍 넘었네요 훌쩍 넘었어요 저는 이만 가볼게요 에비뉴도 좋은 밤 되시고요 잘 주무시고요 저는 쉬러 가볼게요 안녕 안농 안녕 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 감사합니다.